lalaking hindi inuumaga. Sa programang ini, bawal ang kidi, bawal ang babloy, bawal ang murusot habang naka-morning hirit. Ngunyan, uya na si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Walking on sunshine. Wow, it's gonna feel good. Good morning, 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 good morning. Come on, everybody, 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 Hi. everybody. Deka daw ngayon marautan. Sarawa yun madating deka naman. Ano jing na madating sa dali. Good morning, Henry M. Deka daw ngayon kan maraut. Hi. Ismail. God is good all the time. Kami po nagpaabot girarin ng pangmusta sa lambang miyembro kan bilog na family hanggang pugatang 7 o'clock in the morning sa GBGB sabay nadadangog mga tugang sa 106.9 WGB sa Tuya ini. Good morning, Pilipinas! Hi! Mga nakatutok po sa Facebook Live, sharing man mga tugang sa mga nakatutok tabi dyan sa DCGB Live App. Ha? So mga day pa po mga tugang ki app dyan na mag-download lang po kan DCGB Live App. Ha? I-download lang po sa mo yung DCGB Live App. Ha? Yan po mga tugang sa Indotabi na maantabayanan. An samuya mga tugang na broadcast yan. Gari ka man sa nakatutok. Ha? Kaya po mga tugang ang DCGB nasa cellphone na. Ha? Man niya sa cellphone ng DCGB. Yaon po sa cellphone. I-download mo sa DCGB Live App. Ha? Sa mga Android phone, ipindot ko muna sana. May choices naman ding Facebook, live, buda, radio, listening, and Facebook. Yan. Yan na naman. Mas duman, ata dong muruman tabi. Dumuruman tabi. Good morning, Primong Cham Sunyega. Atabon si Primong Cham. At abon oy mga mapabarakuna dyan. Bakuna. Mga mapabarakuna in the morning. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Buena manong bareta mga tugang in the morning sa DCGB. Aramon tarawan mga buena manong istorya ngunyan pungal daw. Buena manong bareta. Nakatalaan mga tugang na magpadagos ang barakunahan digdi po sa siyudad de Legazpi. Asin sa ibang parte kan bilog na albay. Marso 14, aldaw na Lunes, alas 9 din aga. Magpapadagos mga tugang ang pagbabakuna sa Legazpi City Convention Center. Kunain ang mga may edad na mga 12 anyos hanggang 17 anyos. Babakunahan para sa side ng first dose, second dose. Gagamiton tabi ang Pfizer, Moderna, asin po ang kids vaccination. Mga tugang para sa mga residentes o para sa mga residents only na nakapag-register po poon 777 to 790. Alagad, mga tugang bukas data ini para sa mga nakapagparehistro na but we're not able to come on schedule. Yan ha. Ikaw nakarehistro ka po kada minaging semana. Hindi ka mo nakaabot sa schedule nindo. Pwede po ka mo na magpasiring ngunyan aldaw sa Legazpi City Convention Center. Alas 9 din aga hanggang alas 5 po rin hapon. Mientras tanto, ang mga barangay kan EMS Barrio asin Barangay Istanza covered court. Nakatalaan man ang magkakaigwanin vaccination ngunyan. Punta ba alas 8 nin aga hanggang alas 12 nin udto. Ang mga nasa Barangay 1 EMS Barrio, diyan kay Kapitan Doris Ponsalan.
Mga tugang magkakaigwatabi nin first dose adult Pfizer, Sinovac, Moderna. May second dose man po nin booster as in booster dose. Para po sa adult Pfizer, Sinovac, Moderna. May first dose man tabi para sa pedia 12 to 17 Pfizer, Boda, Moderna. Tapos mga tugang may first dose man sa kids 5 to 11 years old gamit mga tugang ang Pfizer. Ini po para daw sa mga residente sa Nakan, Syudad ng Legazpi. Sa ibong nalado, siring man kanan mangyayari mga tugang sa barangay stand sa COVID court. Alagad ang oras sinda 1:00 hanggang 5:00 nin hapon. Yan ha. Conscience Barrio 8 to 12, sa stanza po 1 to 5 p.m. Ha? Salamat. Yan po mga tugang ang base po sa ipinaabot mga tugang na informasyon ni Kuya Tony Reyes ang sa tuya tabing vaccine news updater. Sa langan mga terminolohiya mo yan. Garing nga dewan niya. Ang sa tuya tabi mga tugang na vaccination designate. Kung ano-ano. Okay. Bueno, uy. Good news tayo kaso hapon mga tugang 4 lang tabi ang nagpositibo sa bilog na Kabikulan 0 case sa Albay, 0 case sa Cam Norte, siring man po sa Catanduanes, Muda, Masbate, mantang saro sa nasa probinsya kan Sorsogon, sa Sorsogon City asin 4 mga tugang sa Utulo sa Camarines Sur. Pero ang recovery saro-saro ilang adi ang recovery saro-saro isa na naulian Depong gadan mga tugang. Okay, bueno, ilingon tadawan mga sumada kan mga isyu sa probinsya. Kanalbay, mga tugang 185 na sana ang kaso. Camarines Norte 11, Camarines Sur 493, Catanduanes 91, Masbate 518, Sorsogon 12, Legazpi City 20, Naga City 553, others tabi 202. Kaya sa ngunyan, ang aktibong kaso, mga tugang nagkaigwatabi kita nun 2,105 na sana. Uy, dit na sana ding. Pero dapat talaga, maubos na yun dapat mga tugang mag-zero na kita diro-diretso, ano? Ngani po na dahil kita magkaigwanin, dahil kita magkaigwanin problema. Mga tugang sa tuya tabi na palibot. Ano po na kita magparairiro, mga tugang ngunyan na aldaw. Ligdi po sa tuya, mga tugang na kapalibutan. Muda, baka lang, tanga, di ba? Tanga na mga tugang na magkaigwan na lamang kikwan. Magkaigwan na lamang kita kaya nung ano nga po kayan. Normal na hero sa tuya tabing palibot. Okay. Mga tugang alas 5:14 oras, mga tugang sa Pilipinas. Taon-taon pa iba pang mga bareta may kinaraman dyan sa lawas. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Oy, ay warang text sa Globe. Na paano daw ini? Gana may problema naman ang kwanta. Imposible, okay, dito tayo mga tugang sa satuyang mga morning texter in the morning sa satuya tabi na programa. Uy, happy kwanda tabi Good morning po kay satugang kong si Lydia Linganay. Avid fan mo po siya, oral daw nagdadangog sa simo. Uy, salamaton. Good morning. When your burden overwhelm you, remember that God has His arms underneath you. We show our love for God when we love one another. Our greatest comfort in sorrow is to know that God is in control. It is impossible to love Christ without loving others. Kaya din nauso ang hate. Dapat pirming love. Sabi po ni Brother Dan Orense, Teachers there
Ninong, good morning, good afternoon po. Salamaton kahapon, sabi ni Dan and Ediesa. Iya, subago kong inaanak sa kasal. Sayang. Good morning, Tabi. Salamaton. Lagi pong nakikinig sa DCGB. Good morning, Henry M. Sa mga taga Sagpun, Daraga, Albay. Talaga. Salamaton po. Sagpun, Daraga, Albay. Marinaga. Siring man po mga tugang si dating punong barangay, dating kagawan. Eric de la Cruz, Sarapurapo, Marinaga. Good morning, Tabi, Chat Nena. Diyan Sarapurapo, Albay. Okay, bueno. Aramon tayo ng mga tugangan, mga bareta. Ngunyan na pag-aagari di po sa DCGB. Mga baretang mainit, mga tugang sa Morning Hirit. Kaya ba po si Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim. Kumusta dyan? Yes, BP Marinaga. Marinaga sa mga barantabay. Matrangkilo sa kuyang area of responsibility. Thank you, Lord. Good. Very good. Maraki mga antaward. Yes. Sa tuyang palibot sa area Canter District. Very good. Ano dahil ito sa 6 years old mo, papakunahan? Sumatuha mo daan ito, papakunahan? Pati sa'yo mo, naghapot na naman? Nagapot nga na kung pababakunahan o dae. Nga, pigtix ko na. Natabi pagi pa sa imo yan. Hindi. Nalibong man ako. Grabe na talaga ngunyan ang politika dyan sa ginubatan. Ibakot man siya na. Sabihin mo, i-chat ko na lang. Sige. I-chat ko na lang. Kamusta pang pamilya yan? Pero nakabungkara sa man si Jay ako niya kayo. Ulo ko naman ito. Nakabungkara sa naman si Jay nam ngayon. Pero ano, may problema da? Ay, mata, siyempre, taisihon ka. Okay. I-chat na lang nantig, sabihin mo yo. Okay? Mainit talaga eh. Huwag ko salidahan tanay ka dama. Maray pa, i-assume muna sana. Pero ko nang walang responsibilidad mo. Yan. Iyan gusto ko si mo. Yan ang gusto ko sa imo. Sige daw, baluan daw. Pagkamawaran akong trabaho. Kiri-kiri si Bunjing. Okay, sige, go. Bukod ko niyan ta BBB, ngunyan aldawaan vaccination sa mga aki. Ida ko anyo sundoon si anyos. Uy, very good man. Kung sa indakol ang mga bakunang uminabot para sa mga kaakian, may kinaraman ini sa padagos na paglaban sa virus urog pang kinakaipuan maprotektaran. Nasa load kan mga aki ninhuli sa napabaritang pagsaro kan Delta asin Omicron nagluwas Delta Corona. Iyo. Iwan mo ang tulon, Delta Corona. Sarabay na? Sarabayan na? Para may proteksyon ang mga kaakian. Yup. Ang mga otoridad sa salud, preparado na po ngunyan asin sa mga maabot pa, magiging prioridad sunod-sunod ang mga pambabakuna sa mga aki. Ngunyan aldaw, sigun kay Mayor Pati Gonzales Alsuwakan, Ligaw City, sa Ligaw City Gymnasium and Vaccination kung saan ka sa bangipig direkurara na inita BBP para maging atraktibo sa mga aki dahil magkatarakot. Iyo. Ang mga mapabakuna konforme ang mga magurang darahon ang sa indang mga aki edad 5 anyos sundo 11 anyos libre snack may pa-ice cream pa ang lokal na gobyerno sa pamamayo ni Mayor Pati Gonzales Alzua. Primero dia ini para sa mga aki sa pagsabing sa mga adult o mga gurang haros na ubos-ubos nang nagkabarakunahan. Kung kaya sa ngunyan haros zero ang ligaw sa positive sa COVID. Kung kaya sa lado kan mga eskwelas, eskwelas publikas face-to-face na ang classes balik na tabi digdi sa nasabing syudad na BBP. Ayun, okay. Pero hindi baga baka masket, igwa naman talaga dyan, ano, di ba? And kaya dyan sa, sa 3rd District, yung mga face-to-face classes? Pioneer. Sa Ligaw, di ba? Kuan ba kan pagkatapos kan COVID,
Tuligaw. Ayan, yan. Totoo. Totoo. Mhm. Al. Yes. Okay. Oo. Mhm. Okay, so yan tabi Sige. bibiyan sa mga go. Okay na? Sa Ako masunod na- ng tig, di pagparapot-hapot sa imo, hapot taraman mo magdirekta ka ng tigduman niyo. Dahil ko man kaya na dahil ko kaya nga dahil itaram sa imo ta Mm. aki pa kay tao. Okay, sige. Noted. Salamat Oh. Jimmy salita di si Jimmy niya. Salamat, Jimmy, sa report. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Dumang kita kay Alarmario. Mga tugang 20 makalipas ang alas 5 ninaga. Basta Morning, Henry M. Paringal, good morning. Kamin. Pare, good morning sa mga taga Santa Florentina, Tiko-Tiko. Ay, dakulong kitang paradangog dyan. May classmate ka pala dyan. Iyo. Dakulong kita dyan. Si classmate. May Nyaw dyan klase pirmi. ka na, ano ini, fans maraykan, PCTV. Yes. Dakulong kita dyan paradangog. Mga taga-Taisan. May pa, nagpapabati pa. Sa informasyon, dakulang pasalamat kan mga taga Sitio Makaradat Paslog, Sitio Malangka, kan Taisan, pati na parte kan Puro, pagin anipang motorista, an kinipong magayono na tinampo na, an dahil taon, naan bulod, na dipisyon nakaw kasityo makarada at kunyan pinaatak ini para sa padagos sa development digdi sa southern part kan na Legazpi City. Kasudma, binisita ini ni Congressman Pino Garbin Jr. Sinabi niya na ugpahon siya kan siring na proyekto na naporsitinda sa national budget sa pagiman ka na Bicol asin ni Congressman Joey Salceda. Ikaramangan nila ini na maporsige kaya yan aros matatapos na ang implementasyon kani. Yun sa mga residente na kulang kadianan man ini sa parte nila dahil magiging pasil na ang transportasyon. Duang name na tinampo na pwede pang pakinabangan. Hindi pakinabangan nga ni kaniba na mga motorista na nag-shortcut digdi. Na tinampo, paldana iyan sa Barangay Puro, sa Sitio Malangka, Taisan, at digdi sa may Sitio Pigbidayan at Trenchong Sentro, kan Paslog. Alternatibong tinampo na naman ini, magdabalda na haros at southern part ng Legazpi, so Daraga, pwede pang mag-shortcut digdi sa southern pasiring sa Sorsogon. Kaya naman siguro kay Garbin na ano ini sa mga masunod pang alta o punang talagang expected ang kadakol pang mga development na mangyayari sa southern part kan Legazpi. Parihan mo karas ka informasyon sa southern part kan Legazpi City. Basta Salamat Paringal sa report. Hali po dyan sa luar. I know you want me. You know I want ya. I know you want me. You know I want ya. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Okay. in the morning. Sige daw, mga tugang, alas 5:25 na po ang tamang oras natin sa Pilipinas. Hanggang po kitang alas 7. Din pagkaaga. Uy, kape. Ang sa tuyang kape. Henry M. Dapat mga tugang Jim's Coffee. Yung mga mahilig tabi dyan na magkape, sa mga mahilig tabi dyan na magkape, dapat bagaan sa tuyang kape. Jim's Coffee in the morning.
Di ko na Uno, dos, tres, cuatro, rumba. Di ko na pupuklit so. Basahon ko. Patataw na. Dahil bata ng pangyari sa Maoraro. Sabi ni Jay, Ponte a jugar. responsibilidad man talaga tabi ang pag-iba sa aki, lalo na kung may mapabakuna. The monkey look May father figure baga. Maray man si Jimmy na surusisyon. play game, the chain, do everything and anything. Maray man may nasurusisyon si Jimmy. Down all night. I know you want Maray man ang sa imong tirada, bigyan na to sunta ka. Bueno, ito, happy, ay, sandali lang ha. Good morning sa Arnaldo's family. Ha? I know you Diyan po sa San Roque, Legazpi, asin po kay Peter Lunceras. Maray na aga. Ha? uno, dos, tres. Aha, pahon nga ako naghinanyog San Antonio Tabaco. San Antonio Tabaco, Puertejón, Brother Darurin say, atapon si Brother Darurin sa pagpatabako. Adi. O sige daw, atapon kami goy. Salamat ba diyan sa tuyang Presidente Tabi kan ano yan, ha? Kan ano yun kang Presidente takang ano nga na po kan, Jing? Ang sa tuya tabi na para po kaw fans club, KFC fans club, yan ha. CEO, President Brother Dan Orense. Yan. Ang sa kuyang spiritual advisor, Father Momoy Borromeo. I know you. Lagi Padre You know I Morning po. magandang umaga, Miss Janice Rosero. Kumusta po? Good morning po. Kasing ganda mo ang umaga ngayon, Miss Janice. Good morning po. Bakit? Masama ba yun? Sa tingin mo, okay naman yun, ano, di ba? Yung forecast natin para sa'yo. Okay naman po yan. Good morning. Sige po, Miss Janice, hingi kami ng forecast para sa araw na ito. Go ahead po. Magandang umaga po muli para po sa kalagayan at pagtaya po ng ating panahon ngayong araw, March 14, 2022. Ang easterlies nga po o yung mainit na hangin ang nanggagaling yan mula sa may dagat Pasipiko ang siyang nakaka-apekto ngayon sa ating bansa. At dito naman po sa atin sa Bicol, mari nga po nating asahan ngayong araw ang bagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulo-pulong pag-ulan o kaya naman pagkidlat pagkulog. Mahina hanggang sa katamtaman ng ating hangin na manggagaling mula sa may silangan ng Iran na may banayad hanggang sa katamtaman ng pag-alo ng ating karagatan. At sa ngayon, wala naman po tayo nakataas na gale warning saan man pong seaboards ng Bicol Region. At ang ating inaasahang buhat ng temperatura nasa 24 hanggang 32 degrees Celsius. At ang ating araw po ay sisikat mamaya 5:53 ng umaga at ito'y muling lulubog sa ganap na 5:55 ng hapon. Mula po dito sa Pag-asa DOST, Janice Rosero po nag-uulat. Miss Janice, tama yung pagkarinig ko. Wala na tayong gale warning, ano, di ba? Yes po sir, sa ngayon po wala po tayo nakataas na gale warning. Magandang balita yan ha. Pati yung kuha natin, yung low pressure natin, nalusaw na, no? Wala na. Yes po sir, wala po tayo namamataan po ngayon. Okay, good. Salamat po, Miss Janice. Good morning uli. Opo, good morning din po ulit. Yes, thank you mga kaibigan. Miss Janice Rosero sa kalagayan ng I panahon. know you want me. Basta Morning, Henry M. Know you want me. Ayos ba ka, Jing? Ano? Oh, I want you. Good, Jing, Jing. Baka ayos, Jing. Okay. I want you. Ayos ba ka? Know you want me. Pamilya Estanza, Pamilya Ate Kang Estanza, good morning. Advance happy birthday po kay Charlie. Henry M. Senior Ate ng Charlie at Charlie Ate Junior from Cheat Ate ng Estanza. Good morning, puro ate ito. Deng kuya. Tú tienes la Deng kuya. O bueno, ponte a jugar. Come on. walang ate at lahat ate, walang kuya. Nagdadampo. M. Ang lalaking hindi inuumaga. Good morning sa mga taga-Estanza, Legazpi City, 5:39. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. News Manager Mar de la Cruz, may bitbit ka ng istorya. Paring Mar, good morning Paring Mar. Good morning, Bibi. Good morning sa mga nagabang tabay. Mauran-uran na pagkaaga. Oo. Sa mga headlines ko niyan, Bayanihan Bakunano 4, nakapagbakuna sana, din 44% kan target na 1.8 Di ito na million sa na ano. individual. Di maluyo na sa apil pa di kang bakuna, no?
may mga boda talaga. Oh, boda. Baba Boda. ng kaso. Gari so, iba din naman nagipirit. Dahil sa iba, nagkampante na. Oh. Dahil nangagaypuan pa ng booster. Iyo. Ayan. Yan, tanto paggamit ng Sinovac vaccine para sa mga jóvenes, aprobado na kan FDA. Aha. Sobra 1 million doses ng reformulated Pfizer COVID-19 vaccine o minabot na sa Pilipinas. Yes, aha. Antang pagdeklarar na alert level 0 sa NCR, pag-uurunan pa sa Nakan Metro Manila Mayors. Pagtanggal ng face mask sa alert level 0, kinontrakan Okta. Metas na whole of government, whole of nation, tig-rekomendar kang kamara para solusyonan ang pagitaas kang presyo ng petrolyo asin pagkakan. Iyo. Pagpataw ng buwis sa travel allowance ka mga maserbi sa eleksyon, dapat halihon. Mga naaresto sa pagsuway sa Comelec Kanban, 1,791 na sigun sa PNP. Bantang sabi ni Presidente Duterte, malabog na magkaigo ng 100% peaceful election. Iyo. May araw mo, practical man ang simbag ni Pidot. Okay. Ako sa iya. Tama yan. Maski ngayon, Malabog na 100% dyan. grabe na versus ta, pero... Malabo. Malabo. Ikaw na nga lang kimang 1% na po na-revoke. Roger. Oho. 309 na mga Pilipino, tinabangan kang gobyerno, katakot kang padagos na karebokan sa Europa. Aha. Pantang sobra 300 na universidad sa Pilipinas, nakapagkondukta na in face-to-face classes. Oho. Sabi kan Ched, posibleng madugangan pa ini sa mga maabot na Posible next semester sa tuya, doon ka madragdag eh. Roger. 3,000 pesos na fuel subsidy gikan sa gobyerno. Oo. Piglinaw kandi ay na corn farmers asin mga parasira mansanaan makaka-recibe. Okay. Nainot na pala na natawan man so Iyo. mga para uman. Doon ka pa so registrado sa naiyan din talaga. Iyo. Result sa SBA. Yes. Kaya Aha. pag ika farmer, Wala. para tamang kaning hayop, Oo. tamang kaning manok, magparehistro ka tanganing kung may ayuda, makasabay ka. Tama. Okay, so Balbini ang mga headlines sa mga detalye sa yan at yan alas 6, alas 7 ng paggagas ng Radio Newscast. So dyan kan PYC Enterprises, sanapon sa na Mr. Mrs. Oli Marisa Calio. Basta radyo ay PYC yan, 24/7, konektado ka mo kahit walang load. From the Central Micro Broadcasting Center, Mardila, good morning! Salamat, paring mal! Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Sabi ni Charlie Bitito, good morning po, watching from Laguna. Pabati po sa pamilya ko dyan sa pamilya Bitito, Kanbusdak, Bakakay, Albay. Good morning po. Sabi ni Noel Manalo, good morning VP, maluy ang signal kang radyo pero internet makusog. Aw ano na ini, iyo man ang alam pa rin ang buhay. Noel, Marinaga. Teresita Hakubo, Omar Morco, good morning Tabi, Chit Ate, morning. Mike Bell, Sebastian De Mesa, good morning from South Korea. Uy! Gari maliputon South Korea ngunyan Michael adi. Mike Bell, ha? Gari maliputon dyan adi, ha? Naida Nice, good morning po, always listening po. Here in Cruzada, Legazpi, ha? Pamilya Climacosa, Marinaga, Shirley, si Homer Lola, good morning. Shirley Bell Medina Lopera, pa-shoutout po sa mga taga San Joaquin, lalo na po sa Purok 5. In advance, happy birthday sa agum ko sa March 16. Salamat po. Juliet Besonia, good morning Tabi. Marina Aga, Tabi. Marina Aga, Rizalino Riantaso Ulager. Good morning everyone. Marina Aga, Tabi, sa mga nagatutok dyan sa Satuyang Facebook Live. Kape. Ano ang satuyang kape? Jim's Coffee na. May plus ba kayo sa buhay?
dapat patikapin nyo. May plus din. Tulad po ng Jim's Coffee Mix. May plus ingredients na na may kakaibang sangkap. Kaya naman kung magkakape na rin lang kayo, dito na po tayo sa kapeng may kakaibang sangkap na mainam sa ating kalusugan. Jim's 5-in-1 Coffee Mix. Ang Jim's 5-in-1 Coffee Mix ay sinangkapan po ng Korean ginseng na nakakatulong sa ating katawan maging masigla at magpatalas ng memorya. Mayroon din itong agaricus mushroom na mabisang antioxidant na mayaman sa dietary fiber, vitamins, minerals at beta-glucans at labanan ang cancer cell sa katawan. At para tulungang lumakas ang immune system, dapat sabayan ng proper diet at healthy lifestyle at sabayan ang pag-inom ng Jim's 5-in-1 Coffee Mix. May plus ka na sa life. Mabibili ang Jim's 5-in-1 Coffee Mix in 21 grams sa mga leading groceries, supermarkets and drugstores sa inyong lugar. Available po ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix, Jim's 3+1 with ginseng, Jim's 5-in-1 no sugar added para sa mga diabetes at may diabetes at Jim's 5-in-1 sugar free. Yan, ha? Okay? Kape. Kape lang tayo dyan. Aha. Lenny ko, good morning. Sabi niya, Lenlen ko, mapalbay dang niya si Isko ngunyan. Ay, di pa kong bareta. Di pa kong bareta kung mapalbay si Mayor Isko ngunyan na daw. Dato, haputa daw sa mga friendships natin dyan. Kung may schedule mananggan ngunyan na daw sa si Mayor Isko. Sa mga taong habuhalio ng face mask tapabor sa inda, got what I mean, ha? Sabi ni Brother Dan, happy birthday po kay Jeff Dakoko, ha? At saka belated happy birthday kay Jacob Maraya. Jacob Maraya, maray na aga, ha? Sabi happy birthday sa inyo. The best atabon so para po ko mo talaga. Dapat talaga arogan, medyo nagkaka itdad na. Uy, sabi. Totoo na, Jing na. Gari pag nagkakaedad ka na, gari ang turog, malipot na sanali. Pero ako talaga, ang turog ko, baunon pa. Bagay, maray nga na, halipot ang turog mo sa mga tugang dahil ka nagigimata. Henry M. in the morning. 5:36 na. Henry M. Sa Pilipinas. Morning. Ang oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Matilde Riola, presidente ni Can Women Planters of San Juan, idi sa Banuaan ni Can Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kami mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinagpundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan sa mong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo. Buko sana sa mga taga-idi sa mong barangay, kundi mga hali pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra, L-Arginine, Sungaria, Sinimorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, South Star Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Nandito
Pangilinan, pagkain abot kaya, kanyang pinaglalaban. Magsasaka't mangingista, kanyang tinutulungan. Kay Kiko Pangilinan, angat ang kabuhayan. Goodbye gutom, hello, hello pagkain. Si Kiko Pangilinan yan ang adikain. Ang vice-presidente na iyong kailangan. Sino pa ba? Eh di si Kiko Pangilinan. Ang vice dapat natin, Kiko Pangilinan. Political advertisement paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA Makati City. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bukas na ulit para sa bisita ang bahay. Bukas na ulit para sa tropang tatambay. Ito na ang ating pinakahihintay. Magbukas ka pa ng San Miguel Beer. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Para sa lubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Bukas na tambayan at pasyalan. Bukas na para sa kwentuhan, inuman. Bilis ang barkada ay tawagan. Bukas ka na ng San Miguel Beer. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Para sa lubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Ngayon at bukas, pagsasama natin na walang wakas. Basta't andyan ako, ikaw at kayo. Sa San Miguel Beer tayo mabubuo. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Para sa lubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Drink responsibly. Tara na, salubungin natin ang bukas kasama ang San Miguel Beer. Drink responsibly. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Nandito na si Kiko, Kiko Pangilinan. Pagkain abot kaya, kanyang pinaglalaban. Magsasaka't mangingista, kanyang tinutulungan. Kay Kiko Pangilinan, angat ang kabuhayan. Goodbye gutom, hello, hello pagkain. Si Kiko Pangilinan yan ang adikain. Ang vice-presidente na iyo
advertisement paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA Makati City. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Uy, 15 bago mag alas 6 ninaga. Sandali lang, tamayapod muna si Dan. Hello Dan, good morning. Amigo! Yes sir. Hello! Yup, good morning. Grabe, pamusong ka dito sa Macau. Siyempre, ano pa man? Makusog ka ng 106.9 WGB. Ano, amigo? Pwede ako magtarang-tarang madigdiyo? Oho, sige. Grabe ang pagkapamusong digdi. Grabe ang harap punta ka. Pati pa nga CMDM. Hindi pa kaya ang kurarat. Kung iyon niya, kanakiyakipan niya ako ang si Richard Gomez. Pagtak na tubig, ganyan na kaya ako si Patrick Gomez. Ayun man ang sa imong ano ni, ang sa imong tirada. Kaya ako sa Patrick Mundo, pupukawang taka. Kaya sama ito tapos mo. Pagkakapagpunta ka, nagkalipunta na ito. Aha. O, sige na, tao eh, makikos ka ko, pasok lamang sa manuan. Sige, babo. Okay na. Bye-bye. Amo. Sige. Bata ng dang orange niya. Latuson ko yun na. Good morning sa mga taga-Tabaco City. Nakatutok mo niya na pag-aaga sa morning hearing. Report tayo. Hali po dyan sa luwas, mga tugang Ans Galero. Aramon tadawan mga bareta sa tuyang balibot. Ans, good morning Ans. Oh, naipit. Most wanted person sa kasong rape dito sa probinsya kan Sorsogon alagad ini na-arestar sa Quezon City. Susug sa report na ipinalawas kan kapulisan ang mga miyembros kan Sorsogon PAU as in Sorsogon City Police Station nagpasiring sa Quezon City para madakop ang rank 9 na Sorsogon Provincial Most Wanted Person sa paagi kan mandamiento de arresto na ipigal palawas kan RTC 5th Judicial Branch para man sa kasong rape. Ang mga miyembros kan kapulisan nakipagtabangan sa QCPD para maarestar ang 53 anyos na lalaking ini na nag-i-style presente sa barangay Tandang Sora, Quezon City as in matapos na madakop ini tulos man ini itin over sa Sorsogon City Police Station. Sigun kay Provincial Director Police Colonel Arturo Broal Jr. kan Sorsogon Police Provincial Police Office ang pagkakadakop kay ini sarong ehemplo kaya nagpapahiling na talagang desidido man giraresinda na magkadarakop ang mga wanted na persona digdi sa Kabicolan. Sa ngunya nasa kusodyan ni kang otoridad asin maampang sa magkakanigong disposisyon. Ita BVP ang mga inisan na informasyon mantang tranquilo man sa ibang mga police provincial offices digdi sa Kabicolan. Ans Galero, DCGB. Salamat Ans sa report. Ali po dyan mga tugang sa luwas. Paningit sa morning hirit. Mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa morning hirit. Aram doon nindo kung paano na-inspire mga tugang ang saro sa mga original author, mga tugang ka, mga horror movies, horror films, ng pag-araman, mga tugang na ang nobela na Jekyll and Hyde, mga tugang na saro sa mga horror novel. Ini po mga tugang na-inspirar ang sarong persona pagkatapos na mangiturugan ini nin matinding pangaturugan mga tugang sa nin nagtaperang beses. Ang author na si Robert Louis Stevenson, yun po ang nagsurat mga tugang kan famous horror novel na Strange Case of Dr. Jekyll and Mr. Hyde, no? Natapos yan sinabi ng istorya sa laog ng tulungal daw. Napag-araman mga tugang ng plot kan sinabi ng istorya, iyo po ang basis sa iyang matinding pangaturugan o kaya nightmare.
Asin po ang sinabi ng bagay base man sa sayang nahiling habang siya mga tugang nagkakaigwanin. Nightmare kan sinabi ng panahon. Apera kay ini ang sinabi ng bagay sa ron manarespetadong miyembro kan komunidad asin sekreto daw na leader nin sarong gang of thieves. Uyug-uyugon mo. He was finally dako palan ini. Kan mga nakaaging panahon na dako palan ini. Siya ang leader mga tugang kan mga mahabon. Siya po mga tugang napatunayan kan siring na bagay asin binitay hanggang sa Magadan. Ansa tabing istorya padagos na pinagrumdum mga tugang sa mga horror movies dahilan sa nagpon ang sinabi ng bagay durante mga tugang kan siya nangingitorogan. Si Robert Louis Stevenson mga tugang nagsurat kan sinabi ng mga istorya may kinaraman sa mga horror films niya o novela habang siya nakahigda sa kama. Beday na nagkakasurat jing na bako siyang nakahigda. Nailing mo na yan, ha? Kung siya palang tukaw, kung anong buda siya nakakasurat, dapat higda siya sa kama, asin kapot mga tugang an sa iyang notebook. Jajat, pigkuan niya lang, naka-handwriting mo na siya. Mga tugang, pagkatapos, sa kadada ini pinag-transfer sa saro na type sa paginin sarong typewriter. Yan po mga dagdag na karaw. Kaya palang kung parang ang rason kung nato nagkaigwanin na inspire ang iba man na magsurat kan mga horror movies, horror novel, di ba? Mga nobela. Yan po sa tuya na mga comics kan mga panahon. Pinangaturugan, iba-iba man talaga istorya kan mga utungan ibaga na so. Igwa kong nabasa na susunak ka-invento jing kan television jing. Naisipan niya ang konsepto kan television habang siya nag-aarado. Saka ba ya? Habang siya nag-aarado, pero nga na nagka-invento kan martilyo, iyan na lagadi. Nag-imbento kan bako ba yan mga wiper? Nag-imbento kan bako man lalaki, bako man mga lalaki, babayi nag-imbento kan. Nakaisip kan pag-create kang martilyo. Uyugon mo yan. Yan po mga tugang, ang mga dagdag na kaaraman, ngunya na pag-aaga sa morning. Hirit! Kami anytime, anywhere. Sige, good morning sa sakuyang mga bagong palihon. Yan tabi sa Kamalig Albay, si Pading Rances Longasa, Pading Jovit Neserio, Pading Vicente Madriga Manlangit, Pading Denvert Alain Noida, Pading Melchor Prena. Yan. Siring man sakuyang mga madiho na bago dyan, Elisa Balote, Mading Susan Liusala, Mading Amelia Nosidal, si Kapitan Ame. Good morning, Kap. Masiramong Kapitan Sukan. So, ano nga ito yung litchi planjing? Paborito ang litchi planjing. Ang litchi plan mga tugang, garunigo kadakula. Salbatan ng siram. Si Mading Marinel Grajeda, Mading Rosel Solana, Mading Vivian Noiles. Yes, good morning, Tabi. Mga mali, kamu naman ang mga tunayon. Kamalig Albay, maray na agat tabi, isa sa Indo. Kapitan Toy Barahas, maray na aga tabi. Maray na aga po sa gabos ng mga residentes kan nangapunan po sa gabos na may edad na 60 pa itaas, senior citizen na magpartisipar sa gigibuhon na baska election sa aga po mga tugang na Marso 15, 2022. Alaw ng hapon sa Barangay Covid Court.
Sa mga taga-Sagpon tabi, magkakaigwala ka mo kibas ka election. Sa mga senior citizen dyan, sa Sagpon, saga pong pizza 15, alas 2, tabi, alauna pala ang hapon, yan po sa Barangay Covered Court, kan Sagpon. Namimiss ko man ang Sagpon, Jay. Kaya giskwila ko ka dyan, lusot-lusot ka ba dyan sa Maanahaw, sa Mabayawas, sa... Kadakol dyan kang boarding house ka ito, ha? Kadakol ka ito dyan kang boarding house sa Sagpon. Okay, sige kap, marailaga tabi. Kapitan Toy Barajas, ang profesor ni Lawrence Barcena, habang siya nasa college kan mga nakaaging panahon. Henry M. in the morning. High school gayon? Pero high school eh. Good morning. Maka-high school. Amen, Lawrence. Good morning. Good morning, tabi ninong BP College. College? PE instructor an si Kapitan Toy. Iyo, sa college pa lang si Kapitan Toy. Tinuroan kita kayan kan mga pampa-stance. Ako gusto ko man talaga magturo ko ta sa college. PE, wala akong background sa physical education eh. Oo. Diyan nga na sa ibang mga eskwelahan, ang PE may swimming. Iyo, pag-required sa mga estudyante na mag-swimsuit. Yan, yun ang gadang gustuhon ka Gusto ko na araw ka na pagturo. Taramon nga ni kan sa Physical education. Yan. Ako gusto ko na mag-adult ki PE sa College of Education, major in PE. Yan. Physical education, ano? Oo. High school, Bachelor of Science in Secondary Education, major in PE. Ay, sus ko. Palang swerte kan Tapos makuha kita ki Masters in Physical Education. Yan. Ano makaturo sa college, ano? Correct. Maray, pag-isipan ko, maski may edad na kita, gano'n maray, ha? O pwedeng-pwede lamang. Naka-inspira lamang kita. Maantabayan mo talaga. So, sarap talaga. Nga, healthy ka baga? Kabalagi ka sa kapot-kamot ni Kapitan Toy? Iya baga. Ha? Maray man talaga. Tested and proven man baga. Oo. So, mga tinuro. Okay man. Kaya, pag-isipan ko kimarayan. Balda baga tulos. Habang may oras pa, bako nakabilog ka to. Habang may oras pa, pag-isipan ko yan eh. Yeah. Okay. Yung man yung intensyon mong salbatana ka dyan. Okay. Sige, go. Kumusta dyan? Roger, tabi din ng BP sa mga dagdag pang bareta sa rong 29 anyos na call center agent nila og anharong nin mga day pa na mimidbida ng mga parahabas dangan nilimas ang mga high-tech kaini as in upgraded na mga computer gadget sa 949 Washington Drive, Legazpi City. Basado sa police record kan Legazpi City Police, ang biktima na midbida na si Miguel Luis Lerma Canale na residente ka na sambitan ng lugar. Sigun sa biktima, alauna kasudma na discovery niya nasa kwarto niya, nakaralat na ang gamit kay ini sa laog. Asin dahin yung duman niya na discovery na nagkawarara na ang sa irang sarong unit ting CPU Ryzen computer 1 Metec monitor 18.5 inches, sarong Acer na monitor 14 inches na pagsadirikan Pander Philippines, kaibaan sa iyang 500 GB external flash drive, sarong cellphone, Acer laptop, relo, company HMO card, pantalon asin 5 piraso ninbado. Pagresponde kan kapulisan, na-discover na ang mga suspect kuminamang palan sa kudal, pasiring sa second floor sa may kwarto kan biktima, asin luminaog ini sa luho kan laaganan nin aircon para makagibo nin siring na krimen. Ang malasa na, tadainin CCTV sa laog, kaya nakahanap pa sinda nin iba pang footage na arani sa lugar tangani ng mailing kung sirisay ining mga suspitsado. Kung kaya sa ngunyan, na Legazpi City Police padagos pa sa pag-imbestigar, may kinaraman sa siring na bagay, dahilan ka na kaso na ini sa Washington Drive kan Legazpi. Iyan kaya na mga arog ka yan, na aircon, yan laganan, dapat may screen yan, itong metal, itong bakal. Correct. Bibugtakan dapat ang kibakal. Yeah. Kaya na mo, kung halimbawa dahil aircon, may bakal kang trinsera. Buday ko dapat kayang bugtakan mo lang ki plywood na kung anong lano, pero may bakal, di magbasta-basta makagi ang tao. Correct.
Hindi nga laog talaga pala sa loo kang aircon ini. Iya baga, dipisil. Araw ka. Grabe. Okay. Roger, sa mga dagdag pang bareta digdi sa Daragalbay, sarong 40 anyos na lalaki man, barian pa matapos na makabanggaan ka ini. Gamit an sa iyang motorsiklo, an sarong Isuzu D-Max 4-wheel vehicle sa Purok 6, Barangay Anislag, Daragalbay. D-Max versus motorsiklo? Correct. Matagal ka dyan? Yan. Ang biktima basado sa Daraga Municipal Police, iyo ang driver kan Honda motorcycle plate number EM6097. Si Ronaldo Relata Emiliana, 40 anyos, may live and partner, taga Purok 2 kan Barangay Bigao, Daragalbay. Ang kabanggaan kay ni iyo ang driver kan Isuzu D-Max Double Cab, plate number PIR 806, iyo si Wenny Monte Castro E. Agnote, 53 anyos na taga Caloocan City. Magkaiba ang direksyon kan duwang bihikulo susun sa initial na investigasyon na kung saan pasiring sa poblasyon kan Daragaso Auto, dangan sa motor naman pasiring sa Sorsogon. Nag-overtake ining driver nin motor, asin duman na nagkabanggaan sa duwa, napingkikan auto ang motorsiklo, dangan duman na nag-urusamod ang driver. Sangon yan, nasa ospitalan ng sambitan ng biktima, alagad malasa na kaining driver kan D-Max, dahil ang ini inarestar para sa formal na disposisyon asin pinaghihalat pa kung masampanin kaso ining biktima nin motorsiklo. Yes, aha. Roger, so yan tabi ninong BP. Na dito si Kapitan Toy kan uron tang duwa. Ano da? Baka nga kung saan makaabot ang istorya ninong ni Lowens. Ako nga, baka may sugpong pagkatako eh. Ako nga, nitakulon pang isugpon. Para siyempre... Ramdom pang ni Lowens suturo ko sa iya, kaya natrak saya si sa yung mananggan. Oo, so mga pampakusog kan muscle cells. Yes, yes. Oho, okay. Roger, sige. Tapi ninong BP ang magdagdag pang istorya. Alidig di sa luwas, ako po, si LBB. Salamat, Lowens. Good morning, tabi kay Busing Nonong Cordova. Iyan, marinaga po. At saka good morning kay Kagawad Oriel Madela ng Orosite. Uy, si Sally Tatet. Good morning po. Si Sally Tatet. Iyan. At saka si Sharon and Francine. Kang EUL SOHS Batch 92, Aquay National Science Oriental High School Batch 92. Yan. Good morning, Tabi. Sa Indo dyan, sa mga taga-Orosite, Kagawad, Oriel, Madela ng Orosite, si Sally Tatet, at saka kay Sharon and Francine, EUL SOHS Batch 92. Yan. Good morning, Tabi, Salamaton, Tabi. Sa ano yan? Ay, alas 6 na pala. Alas 6 na pala, no? Hello? Morning. Yes, sir. Physical education. Ano ba ko? Mahadal kam ki. Mahadal ki? Mahadal ki PE? Ayo. Pig-isip ko kung marema. Kaya pa man kang edad ko? Sabi sa karanda. Nga na pa. Nga na pa. Sana nga ka. Dapat sakto pa. Kung aram ko sanang araw ka ng pagturo sa PE, nagkuha akong Bachelor of Science in Secondary Education, major in PE. Matigas na. Buda may master pa ko ta. Padali, pang college ka. Kaya nga, siguro ko, matigas ka na. Latos ang sarawayo ka dyan. Jokan. Sige. Pwede pa Basta, yan ang plano, Migo. Para 45 ka pa sana. Kaya nga, kayang-kaya pa. Kayang-kaya pa. Basta putulog ka lang kay Sir, Yeah. Sige, Migo. Salamat, Salamat. Mga paradangog kulog ka rin si panamanin doon ito, sandali lang, Aha! Maray na agad, Tabi. God bless po from Nita Garcia ng Ginobatan. Classmate, good morning. Pabati kami sa Santa Florentina, Madronio family, Arevalo, Aringo, Rosin, Arevalo, Haji, Maraya, Poche, Guapo, Agripa, Arena. Yan. Good morning, Tabi, sa mga pamilyang yan.
Maray na aga tabi Henry, nagpasalamat tabi ako sa empleyado kang LCC Essentials. Takang last week po nawalat cellphone ko dyan sa cashier kan. Pinaapudan ko sa classmate, ka-office mate ko, nagasimbag sugard. Nawalat ko da kaya grabe pasalamat ko sa inda. Uy, very good ha. O salamaton da tabi. Diyan mga tugang sa mga empleyados kang LCC sa LCC Essentials. And thank you sa gwardiya ha. Na nag-apod ha. Sa Indo, na nawalat sa cellphone kaini dyan sa LCC. Salamaton tabi ha. Mabuhay ka mo dyan. Okay. O bueno, sandali lang ha. Tamabareta na kami ni Jing. Sana, Jumar, naman kala lang sa alas 6, Jumar. Takwa na. Oras di peligro na naman. Pakitext lang Jumar kan sa imong headlines. Morning tabi, Mary Ann Llaneresas at saka good morning kay Lor Obanya Nabata from Dammam, Saudi Arabia. Good morning tabi sa Indo dyan sa Saudi. Maray na aga po. G. Brondial, good morning. Amigong Alan, Kuya Alan Imperial, maray na aga tabi. Salamat sa pagtutok sa tuyang programa. El Rose Barnedo from San Vicente, Castilla, Sorsogon. Okay, ang mga balita. O, di pa pala, no? Drodel Marhalino, San Rafael, Bulacan. Yan. Dakulong kitang para antabay sa Facebook. Salamatan po ha. Dakulong kitang paraan tabay sa radyo. Salamatan po. Moon River, pa-shoutout po kami digdi sa Purok 6 Sipi. Moon River po, magpamahaw tabi, Kuya Henry, pakipinakro na ganyang. Budak kape ay, stoy, Moon River, dapat ang kape mo, Jim's Coffee. Ayo, Jim's Coffee dapat ang kape mo. Good morning kay Congressman Didi Cabredo. Yan. Kong Didi Cabredo, kan Tercer Distrito, Kanalbay. Maray na aga tabi, Kong Didi, kanan tunay. Ang mahigos na congressman, kang maray suturo pa ni Kong Didi sa mga residentes niya. Si Kong Didi Cabredo, tinuruan kami, dili magparaasa sa gobyerno. Sabi kan sa babae, pagkajagad eh, di magparaasa sa gobyerno. Kaya, ano nga nito? Diba? Magtanong, o baka usutaran naman baga efektibo. Mga tugang, alas 6:07 na sa DCGB. Nandito na si Kiko Pangilinan. Pagkaring abot kaya, kanyang pinaglalaban. Magsakat mangingista, kanyang tinutulungan. Kay Kiko Pangilinan, angat ang kabuhayan. Goodbye gutom, hello pagkain. Si Kiko Pangilinan yan ang adikain. Ang vice-presidente na iyong kailangan. Sino pa ba? Eh di si Kiko Pangilinan. Ang vice dapat natin, Kiko Pangilinan. Political advertisement paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA, Makati City. Everyday sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang, give them champion energy. Milo breakfast every day. Milo breakfast every day. Help Champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multi-Sarap. Milo breakfast every day. Milo breakfast every day. Helps you jump start your day. Milo every day. Mag-Milo breakfast every day with a balanced diet. Tabang para nutritious and breakfast. Buon pa ka ito, nagtaon na si Alanin, marhay na pagserbisyo. Dakol nang natabangan, makaikwanin, marhay na trabaho. Sa syudad, Legazpi man, maging sa probinsya. Vice Mayor na kaipuhan ta, si Alan Ranyola. Vice Mayor ka, si Alan Ranyola. Aksyon at serbisyo, alagang Ranyola. Mga Legazpenyo, malalaonan ta. Vice Mayor Alan Ranyola. Anhel
health tip na ini hatod sa Indo kan ATC Vitasync. Ang vitamin C arog kan sodium ascorbate as in zinc importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Dodico si Loren, Dodico si Loren. Nagpasa ng batas pang edukasyon. Dodico si Loren. Batas na para sa maliit na negosyante. Dodico si Loren. Pinondohan mas purang gamutan. Dodico si Loren. Pangangalaga sa kalikasan, hindi niya yan nakalimutan. Dodico si Loren. Dodico si Loren. Loren Legarda, ibalik sa Senado. Number 40 sa balota. Paid for and by Loren Legarda, G.E. Garcia Law Office, Ground Floor, Lyco Building, Cabildo Street, Intramuros, Manila. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat magusog. Mahal, aras ako, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Kadapula na natabangan niya, mahigos sa pagservis si Bobby. Ang servidor na tunay asin tapat, si Bobby Cristobal. Na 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 na. Wow, fantastic Bobby. Just si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Yes, si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Lemex na, kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Lemex na. Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 6:12 na po. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw ngunyan na Lunes, mga tugang fit sa 14 po kan bulan na Marso. Uya pang detalyes kan mga darakula niya tong bareta ngunyan pong aldaw. Nakatalaan na magbalik sa trabaho poon ngunyan ang duwang opisyal kan Bureau of Fire Protection matapos hindang magkaperang taon na masuspender dahilan sa kasong isinangat kontra sa Sinda Fire Superintendent Hyacinth Grajeda asin Senior Fire Officer 3 Jeanette Alcantara tinawaan in special order kan Bureau of Fire Protection National Headquarters na nagsasabi na sinda dapat nang makabulta sa BFP Regional Office number 5 inisusugman sa desisyon kan korte na mapromulgar kanakaaging taon 2021 ngunya na aga sinda Grajeda sin Alcantara piglaoman na maatinder na sa flag ceremony alagad day pa masiguro kung anong posisyon ang sa indang kakaputan sa Regional Office kang Bureau of Fire Protection.
Para mientras pong pagsuspender kan Department of Agriculture Bicol ang pag-export ng mga poultry products sa luwas kang rehiyon matapos marehistro ang avian flu sa probinsya kan Camarines Sur kan Marso 7, 2022. Ang suspension order sigon sa pinaluwas na Memorandum Circular number 5 series of 2022 on guidelines on the domestic and captured wild birds poultry products and byproducts during the avian influenza surveillance period. Sigon kay Emily Bordado, tagapagtaram kan ahensya dan virus nanutaran sa Barangay Sagrada, asin Barangay San Agustin sa Bula, asin Barangay Kalagbangan sa Sipokot. Sinabi ni Bordado na mahigot na maipapasunod kan ahensya ang protocol tangaling mapugulan ang pagkalat kan virus. Sinabi ni Bordado na ang sitwasyon kontrolado naman mientras na nagkukondukta sindanin testing sa mga domestic na mga bayong dahil sa bagong Animal Diagnostic Laboratory sa Kamalig, Albay. Padagos ang paggatong asistensya kan lokal na gobyerno kang Legazpi City sa mga Legazpenyong nag-aataman in urig. Patunay kani ang 10 beneficiaryo kan mga urig sa ginibong pigs repopulation restocking as in AMP recovery program sa Barangay Stan sa Legazpi. Ang programa naging matayumpo sa Espersos kang Legazpi City Veterinary Office kung saan ang mga nataunanin ayuda ang nakapasar sa compliance biosecurity measures kung saan sinda nag-resibi ninduang F1 breeders as induang sakon in feeds. Sigon kay Dr. Manny Stipona, pamayo ka na sabing opisina, nakamautan kay ining na masimbagan ang kakulangan ng supply ng karne na mapababa sa presyo kan merkado asin matabangan ang mga local hog raisers sa syudad. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Nasa linya po ang bareta kay ba si Jimmy Nasalita, mga proyekto sa Lindong kan provincial government daiman napupundo sa pagpuon kan campaign period. Jimmy Nasalita sa detalye. Good morning, Jim. Maski magpuna ang campaign period, dahil naman maapektuhan o masususpender ang dalagan kan mga ongoing na mga proyekto sa Lindong kana provincial government sa pagsabing bidid na ini. Kabos, ini ang sinabi ni Gobernador Al Francis Bichara may kinaraman sa mga proyektos na nagkapuro na apira kani ang mga proyektos na ini siring kan provincial hospital sa Ligao, Eudora Hospital, Batan, apira kani madali na inaguraran ang nasisi na bunton Masarawag, Tulay, asin mga tinampo. Mientras tanto, digdi sa bypass road, may bagong bukas na naman na tinampo, hali digdi sa bypass road, balda na ini sa Ginobatan, asin sa syudad kan Ligao. Sige-sige na ang trabaho kay ni konsainday isi kan publiko kagulpipalan kan mga proyektos na ipinagprograma ni Gobernador Al Francis Bichara haros gabos ini iyo an patapos na aniba ongoing pa asin kapakipakinabang sa publiko. Tingog ni Gobernador Al Francis Bichara. Nabidin dito, alam mo na ongoing na ito provincial hospital sa Bacan, hospital sa Piduran, sa Siga, sa Tabaco. Tapos pinahalitan ko na ibigay sa labot mo naming nasisi ito masarawag na pinibot ng falling. Tapos may ipupukas na kitang alis sa bypass, mga shortcut na digay sa nasisi. Iya, masarawag. Tapos ako pa mga pinakapigil ko kami. Gobernador Al Francis Bichara kan probinsya ng Albay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, ang Bureau of Fire Protection sa Bicol nakatalaan po na magpatugdok nin fire station sa Rapu-Rapu, Albay. Detalye kang report kay Ange Galero. Ange, good morning. Kamin.
Matapos ang haloy na panahon na dainin fire station sa Islang Banwaan kan Rapu-Rapu, Albay, posibleng marealisar na ang bagay na ini sa mga maabot na aldaw o bulan dahilan sa plano na kan gobyerno lokal at sinman kan Bureau of Fire Protection na magtugdok sa nasambitan ng Banwaan kan siring na bagay. Inanapagaraman kan DCGV News matapos na personal na bumisita si BFP Bicol Regional Director Fire Senior Superintendent Ricardo Pertigon kay bahanan sa iyang mga personahe sa opisina ni Alcalde Ronald Galicia kan Rapu-Rapu. Sa courtesy call na ini na diskutir ano ipagdinar na 350 square meters na lote kan na gobyerno lokal para tugdukan kan na fire station. Apera kay ini nagtao man in asigurasyon si Pertigon na mabugtak man sindanin man lain-lain na ikapahe pati naman fire truck tangan ina talagang maging marikas ang pag-aksyon in kaso may sulo. Kasabay pa sa preparasyon ini, nagkaigwa naman in ocular inspection kan municipal roads and routes na pwedeng dalaganan kan mga fire truck in kaso nga ni may mangyaring sulo. Dagdag na pareta, ang Esquelero, DCGP. Siniguro po mga tugang ni Alcalde Noel Rosal o kaya siniguro ni dating Alcalde J. Rosal kang Legazpi City ang administrasyon kan sayang agom na si Alcalde Noel Rosal padago sa mataon in suporta sa mga barangay sa implementasyon in mga proyektos na papakinabangan kan mga residentes. Inan sa iyang pahayag kasunod kang ginibong groundbreaking ceremony sa bubok sa natinampo pasiring sa ipapagibong evacuation center sa barangay Bañadero, Legazpi City. Sa iyang pinaliwanag na ipapadagos manggiraray niya ang mga programa sin proyektos na nawalat kan sa mawawalat kan sa iyang agom. Sa ibong nalado, nagtao man in asigurasyon si Engineer Glenn Casulia sa masunod na bulan na ipapabiding ng proyekto asin tulos man na mapuon ang patrabaho. Mientras tanto, sobrang kaugmahan asin pasalamat ni punong barangay Art Marco sa tabang na itanaukan sa ikang gobyerno lokal sa iyang barangay. Presente man sa pagtiripon si Liga President Kanalbay Board Member JP Lee. Mientras tanto, iba pa niya to ng mga bareta sa lado lokal. Sarong 38 anyos na lalaki, soltero, arestado dahil sa pagkipagdurog sa sarong minor de edad. Report mga tugang kay Jomar Bien. Kamin Jomar. Salamat BPN Henry. Arestado na kan Tiwi Police ang konsideradong most wanted person sa Saindang Banwaan. Ini sarong lalaki na 38 anyos na soltero na taga-barangay Libo kan Tiwi Albay. Ang sa iyang kaso, iyon 4 na beses na pakikipagdurog sa sarong minor de edad o itong pagbayular sa Section 5B kan Republic Act 7610 na may piyansang rekomendado na 200,000 kada saro sa irarom kan Republic Act 7610 Section 5B. Pagsasabi digdi na ang mga persona na makikipagdurog sa sarong minor de edad maski may konsente pero ini dahil pa nag-18 anyos alagad lapas naman na 12 anyos na hampang sa naunambitan na kaso. Ang kuning kaso na ang sa indang naging kadurog iyon hababa sa 12 anyos kaso ng rape sa indang hampangon. Sa presente ang naunambitan na soltero nasa kamutnakan mga miyembros kan Tiwi PNP. Yan ang report, Jomar Bien, DCGP. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:23, padagos kitang unyan sa mga bareta. Mas talong papakusugon pa kan lokal na gobyerno kan Manito Albay ang programa may kinaraman sa mga sports activities. Pasiring sa interbarangay basketball tournament, volleyball tournament, asin ang pagpapakaray kan mga sports facilities sa lokal na gobyerno. Inaan sa sinabi ni Mayor Joshua Marie Daep kan Manito, may kinaraman sa indang programa sa pagiging proactive sa lokal na gobyerno base sa indang slogan na serbisyong may puso para sa Diyos, para sa tao. Sinabi ni Daep sa DCGV News na sa pagikan pagpapakusog kan mga sports facilities na ini, mas lalo na mainganyar ang mga kahubinisan na magkonsentrar sa sendang mga recreation activity sa sendang mga barangay oras sa mas mapakusog ini. Sa intinaman doon na iniparte kan sa indang programa o executive agenda
sa lokal na gobyerno may kinaraman giraray sa iyang pagdalagan bilang alkalde kan Manito Albay. Apera kay ni ang pagtaunin atensyon sa iba-ibang mga aktibidades sa barangay sa mga kahubinisan saro sa mga paagi tanganing ma-involve ang mga ini sa local governance asin ma-involve man ini sa pagpapagayon asin pagpapakusog kan mga aktibidades sa barangay tanganing ini maiharayo sa anuman na klase nin aktibidad siring sa posibleng operasyon kan droga sa nagakaigwanin kung na posibleng maglakop sa ibang mga lugar sa mga maabot na aldaw. Iba pa niya tong mga bareta, mga tugang, mga mapatandok pag nakakagat nin aya mo ikos bago magpa-ospital, dakol pa sigon sa Department of Health. Lowens Barcena sa report. Good morning, Lowens. Come in. Inako kad Department of Health Bicol na dakol manggiraray na pasyente ang nakakagat nin ayam o ikos na may napatandok mo na bago magpasiring sa ospital o sa pinakaaraning health center. Ini ang ipinagunambitan sa DCGB News ni DOH Rabies Program Coordinator Aida Ruby Jeremias. Nakadaklan sa mga nai-report na may kaso nin rabies dahil sa kagat kan mga siring na hayop, nagpatandok na muna bago dumalagan sa ospital. Alagad sigun sa opisyal, mas marhay manggiraray na magdalaga na mismo sa pinakaaraning health center o animal bite center kung makagat kan mga ini tangani na maisihan kung ano talaga ang dapat nagibuhon asin dai makadanyar sa salud kan pasyente. Nangangapudan man si Jeremias na dai ini pagpadugoon, alagad hugasanin sabon asin tubig pagkatapos makagat asin magpasiring sa ospital kung kinakaipuan. Ipinagduon pa ni Jeremias na mas marhay na magtubod sa siyensya dahilan taan na disposisyon sa ospital, iyo daw ang mas makakasalbar sa mga siring kining nabiktima ni nakagatin aya masinikos na nga ni ng mga prebentaran na ang pagkalat kan kaso nin rabies. Dagdag na bareta, ako po si LBB. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:26. Ang mga bareta na iba pa abangan sa samuyang pagbabalik. Department of Health nagpaliwanag na ang Alert Level 1 bako pa man new normal sa COVID-19. Presidential debate kan COMELEC pinaghahandaan na. Puwersa Armadas dahil dapat na ipagdamay sa pamumulitika. Iyan po ang abangan sa detalyes sa pagbalikan GB News Express. GB News Express. News Express. GB News Express. Fun Facts with Dr. Garcia. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with Virus Defense Action to help protect your healthy respiratory cells. Spray o pahid lang, baka pitin. Kaya ang sipon, gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa, mag-Neozep with Virus Defense Action ka. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Phenylephrine HCl, chlorphenamine maleate, paracetamol, Neozep Forte. Take a break with Coke at mas ka-chance manalo ng pag-shopping o maging isa sa 5 winners ng 1 million pesos. Libo-libong prizes araw-araw sa Coke Banana Breaks promo. Peel the label and send the code to FB Messenger for a chance to win. Promo duration February 12 to May 7, 2022. For DOH FDA CFR permit number 1974 series of 2021. Get a chance to win thousands of daily prizes or epic weekly raffle prizes with Coke Panalo Breaks promo. Tunay siya sa kanyang serbisyo. Si Alvarizo ay may prinsipyo. Maaasahan nyo sa konseho. Kay Councilor Alay may pagbabago. Kikilos para sa progreso. Si Alvarizo, kaibigan ng bawat Legaspenyo. Si Alvarizo, tapat, subok at may puso. Si Alvarizo, si Konsehal Alvarizo. Para sa Uragong Bicolano, arog sa kuya. Kakaskasan ko, babanatan ko. Titibayan, paghihinguhaan ng hanap buhay. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang iba-ibang kulog. Babanatan ko, hindi makaskas. Rexidol Forte, tiris banat sa kulog kan payo. Baghat, kulog kan hawa,
asin kalintura in as fast as 30 minutes. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang Oragong Bicolano sa Rexidol Forte. Bilis banat sa abat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa Siyudad Caligaspi. Oh yeah, Glenn Casulya. Glenn Casulya sa Siyudad Caligaspi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Sa Diatabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diatabs ka para hindi na dying inside. Based on SGS Labs Uniformity Test, Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Bukas na ulit para sa bisita ang bahay. Bukas na ulit para sa tropang tatambay. Ito na ang ating pinakahihintay. Magbukas ka pa ng San Miguel Beer. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Para sa lubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Bukas na tambayan at pasyalan. Bukas na para sa kwentuhan, inuman. Bilis ang barkada ay tawagan. Bukas ka na ng San Miguel Beer. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Para sa lubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Ngayon at bukas, pagsasama natin na walang wakas. Basta't andyan ako, ikaw at kayo. Sa San Miguel Beer tayo mabubuo. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Para sa lubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Drink responsibly. Tara na, salubungin natin ang bukas kasama ang San Miguel Beer. Drink responsibly. Bukod baka ito, sakot pa mangunyan. Still sa China Imperial, tunay na nagtataba. Serbisyong malala o magboses kang kababa. Ikan po si Shine, Sunshine Imperial. Serbisyong maaasahan, kasurog kang kabataan po si Shine, Sunshine Imperial. Edukasyon na turismo, pamilyang igwang trabaho, igwang maray na futuro. Kay Consishine, Sunshine Imperia. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man diraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from January 1, 2022 to March 31, 2022 per DOH FDA CFRR permit number 1681 series of 2021. Ang ating kapangyarihan ay para sa mga walang kapangyarihan. Ako si Rachel Lopez, isang 4-piece beneficiary. Salamat, Senator Laila de Lima, sa pagpasa ng batas sa 4-piece. May laban kami sa gutom at sakit. Kasama mo kami sa laban mo, Senator Laila. Yan si Senador Laila. Kahit ginipit at ipinakulong, nagtatrabaho, lumalaban. Ibalik ang hustisya. Leo Martinez po.
Huling iboto, number 18 sa balota, Laila de Lima para senador. Sindaet kita, sindagkadamay ka, mga problema sa inyong rinisulba. Sindaet sana, aprobado ka, sedisyong pangmasa, prioridad ninda. Mayor Joshua kita, bisika tabang niya, Carlito Pilyodo, mawag uswag kan maito. Pagkaisipon ta, trayong pangmanito, laumong nindo, maray ang serbisyo. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Everyday sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multi-Sarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Healthy champ, start your day, Milo every day. Mag-Milo breakfast every day with a balanced diet. Tabang para nutritious and breakfast. It is an unsettling time for everyone as we transition to a new normal and all the exceptional circumstances these changes bring. In the thick of these transformations, Divine Word College of Legazpi offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal way of life by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL. D, devoted to serve you. W, willing and ready to help you achieve your success. And C, committed to make you realize your dreams. While L, living the Divinian Spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service with a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022 to 2023 for basic education will be from April 4, 2022 onwards. And for both undergraduate and graduate programs will be announced later. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website at dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile numbers 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home CTAB. United Home CTAB. Abot tayong vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home CTAB. If symptoms persist, consult your doctor. Fernan sa tuyang katuwang para sa kauswagan, digdi sa segundo distrito. Sa segundo distrito, board member na Fernan Imperial. Fernan Imperial, subok na sa serbisyo. Fernan Imperial, nakulang nag-iinibo. Mabaot humer ng tao. Fernan Imperial, serbisyo sincero. National Legazpi,
Segundo Distrito, Canalbay, Gregorio Fernandez Imperial. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, padagos kita ngunyan sa mga bareta, nagpalyar po ang gobyerno na makamtan ang target na 1.8 million na individual na dapat kuta ng mabakunahan sa katatapos pa sa ng bayanihan. Bakunahan 4. Sa datos na ilinuwas ni Health Undersecretary as National Vaccination Operation Center Chief Mirna Kabutahe, nasa 836,162 na ang naitudok poon Marso 10 sa 12. Kapareho sa nainin 44.49% kan target na 1.8 million na individual. Sigun kay Kabutahe, kadaklan digdi mga nagpabakuna nin second dose as in booster shot, mantang hababa sa naan nagpabakuna sa A2 category o mga senior citizens. Sa nasabing bilang, 202,915 doses ang nagamit sa first dose, mantang 359,546 ang para sa second dose, as in nasa 273,701 sa booster shot, mantang nasa 23,864 ang doses sa nang naitudok sa mga senior citizen. Itinuro na dahil ni Kabutahe ang hababang vaccination turnout ang pagiging kampante kan mga Pilipino kung saan pag-iisip ninda na dain na kaipuan ang booster shot matapos makumpleto ang primerong 2 dose nin bakuna. Kaibahan na digyan pahayag kan mga magurang na dain na ninda kaipuan ng bakuna dahil daiman sinda mahaloy sa kinaban. Mga tugang, aprobado na po kan Food and Drug Administration ang bakuna kan Sinovac para sa pediatric vaccination. Ini ang matapos na iluwas kan FDA ang aprobadong emergency use authorization para sa bakunang CoronaVac kang nasabing kumpanya. Dahilan digdi sigon kay IP Biotech Group Chairman Enrique Gonzalez na pwede nang gamiton ang CoronaVac para sa mga aki na edad 6 anyos pa itaas. Sinabi niyang ang pag-aprobar sa sendang bakuna dakulang tabang para maprotehiran ang jóvenes kontra sa COVID-19 asin sigurado na magkakaigwanin mas mahiwas na access nin vaccine equity ang nasyon. Napag-araman na base sa ginibong pag-aadal sa Chile kanasabing bakuna na hiling na epektibo ang Sinovac sa 74% kang 1.9 million na mga jóvenes sa edad na 6 years old hanggang 17 anyos. Apoy radigdi na sa 90% man sa mga aki ang dai na ospital, mantang 100% man ang dai dinara sa intensive care unit o kaya dai nagadan. Magigramduman na sulamenteng ang bakuna sa nakan Pfizer asin Moderna ang pigagamit kan gobyerno para sa pediatric vaccination. Maabot na sa nasyon ang maabot sa 1,032,000 na doses kan reformulated Pfizer vaccine para sa mga aki na 5 hanggang 11 anyos. Sigon sa National Task Force Against COVID-19 na uminabot ang panibagong batch nin bakuna alas 8 kanakaaging banggi. Enot kaya nakaresibi na ang nasyon din 1,880,000 na doses kan kaparehong bakuna kang Biyernes na banggi. Magigarumduman na nagpoon ang Res Bakuna Kids, may kamautan na bakunahan ang mga aking maedad 15 hanggang 11 anyos sa National Capital Region kan Pebrero 17. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado national, premature pang maray para punduhon ang pagsulog ng face mask. Inang tinawanin doon ni Octa Research Group, Dr. Guido David, kasunod man kan pahayag kan gobyerno, natutukaron ninda ang posibilidad na ditang tanggalon ang pagsulog ng face mask sa alert level 0. In kaso, dai na mag-itaas ang kaso ng COVID-19. Sigon kay David, ang para sa alert level 0, daing dapat na ipinagkaiba sa pinapautob na restriction sa alert level 1 kung saan binuksan pa ang nagkaperang negosyo sa nasyon. Tinawanin doon kay ni nayaon pa man giraray ang patakot kan COVID-19, kaya day pa man dapat na magkampante ang gobyerno asin publiko. Ang pesar ini kan padago sa pagbaba kan numero kan mga pinagdatamaan nin COVID-19. Mga tugang, oras po sa Pilipinas, alas 6:43 nin aga sa GB News Express. GB News
News Express. News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nata ta si Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. and sa imong mayor. Si Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko dahil aram niya ang pagmati kan kasaraditan dahil siya hali sa pios na pamilya na nagtiyaga puraber na kamtan ang trayumpo sa buhay. Si Attorney Alfredo Pido Garbin dahil siya sarong abogado, matibay na kongresista na probadong naninindugan urog na sa karapatan kan mga kasardayan. Si Attorney Pido Garbin dahil sa kadakol na produktibong programa na pigpapakinabangan ngunyan kan mga kababayan tang Legaspeño. Arog kan patubig sa mga buro-barangay lalo na duman sa sur na parte asin pag-inisyar kan tupad program na nakatabang sa ribong pamilya na nawaranin trabaho lalo na ngunyan na panahon kan pandemya. Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko. Mga simpleng empleyado, mandirigma na. Unahan at pahirapan na sa commute. Pagsagaba lang sakit ng katawan. Magpapahid-pahid pa ba ako? Magpinakamabilis na Alaksan, Alaksan FR, para tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Sarap, sulit na triple pack. Maggie Magic Sarap, sulit na triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa sulit triple pack. Maggie Magic Sarap Triple Pack. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Sa dagdag savings, araw-araw sa sulit triple pack. Maggie Magic Sarap Triple Pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. I feel good when I feel safe. I feel good na safe ako sa'yo. I feel good because I feel safe. I feel good ko ang pag-iingat mo. I'm always sa feeling mo. Sa McDo, always yan ang feeling ko. Gusto mo bang ma-relax bago magsimula ang araw? Hi! Liza Soberano po. Tikman ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Kapag gusto mo ng sweet linamnam, dapat mag-Great Taste White Caramel with rich coffee
coffee and cream caramel. Tamang timpla ng sweet linamnam. Iduduyan ka sa sarap ng Great Taste White Caramel. Pili na! Namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Si Luis Gutierrez, si Luis Gutierrez, may marhay na pagserbisyo. Yaong pirmi sa pagtabang sa mga ligaspelyo. Gaya sa tunglaoman, magagayon niyang lakdas. Si Luis Gutierrez, yaong pirmi, di niya kita papabayaan. Mag-apply. Yes, sir. Kaya magbuhat? Hindi ako sakitin. Mabilis kumilos? Hindi ako sakitin. So, kaya ba ng lakas mo? Hindi ako sakitin. Next! Kulang ang puro resistensya lang. Mag-Revicon Forte. Tumutulong ilabas ang multilakas, muscle, buto, tugo, mata, at puso with proper diet and exercise. Revicon Forte! Unilab yan. Amino acids, multivitamins, at minerals. Ang generic name ng Revicon Forte. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian. Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix. Sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa. Dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Knock knock! Who's there? Ako maba! Ako ba? Who? Amoy ang heat, ang damit. Summer bomber. Enjoy tag-init, minus ang heat. Magbangong buhay na this summer. Use Downy with all-day kapit bango technology. Knock knock! Who's there? Ako mabang! Ako mabang who? Magbangong buhay na. Wag choosy. Lahat i-Downy! Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Si Vice Duglex Tagman sa Albay #1 na mga proyekto niya para sa kauswagan. Magagayon niyang programa asin ang plataforma. Si Vice Duglex Tagman, abogado pa. May scholarship, libreng bulong o sa pinansyal. Problema lalo kung nga hospital. Madali mong ranihan. Vice Dug Edsel Grex Tagman, sa pusong misya #1. Basta lagman, tulos minatabang. Si Vice Dug Grex Tagman. Taglagman. Si Vice Dug Grex Tagman. Paunawa para sa lahat ng konsumidor ng APEC. Para sa iba yung pagsasaayos ng serbisyo ng inyong distribution utility ni APEC, nais po naming ipaabot sa inyo na kami ay nagsasagawa ng malawakang pagpapalit ng mga luma at depektibong metro sa buong probinsya na ang layunin ay ang mga sumusunod upang maging accurate ang reading ng konsumo ng bawat metro o kontador, kalasin ang mga iligal na kontador, i-pull out ang mga metro ng matatagal ng inactive at disconnected na mga konsumidores. Sa pamamagitan po ng hakbanging ito ay maitatalagang tama at mababasa ng tama ang kuryenteng ating ginamit. Ito po ay makakatulong ng malaki upang mapababa ang ating system loss. Ang perang ating matitipid dahil sa mababang system loss ay ating magagamit para sa pagsasaayos ng ating mga linya ng kuryente para maiwasan ang mga unscheduled power interruptions. Nais po naming ipaalam sa lahat na ang pagpapalit ng inyong mga lumang metro ay walang kaukulang bayad. Kaya't mahigpit po naming ipinapaalala muli na huwag magbayad sa sino mang nagpapalit ng inyong metro. Ang kailangan po lamang namin ay ang inyong pangunawa at suporta. Patuloyin po natin ang kawali ng APEC at aming mga third-party providers sa inyong mga tahanan upang mapalitan ang inyong mga lumang metro. Maraming salamat po. Ligas Peñas! Padagos ng buhay ng syudad kan Legazpi. Tara! Tunay na lider na may pagkamuot asin bisyon na mapadagos kang pag-asenso kan sa tong syudad sa dati sa kita Geraldine Rosal
mapadagos kang pag-uswag kang sa pong syudad. Lokal na turismo, mapadagos ang progreso. Tunay na serbisyo, sa tuyan niyang itatao. Sarabay kita gabos kay Girosan. Kauswagan ipapadagos. Mabuot asin makatawo. Na kita, Geraldine Rosal. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, todo ang preparasyon mo niya na ginigibo kan Ukraine kaso hapon para sa indang relentless defense sa Kyiv dahil sa posibleng pagpalibot kan mga soldados kang Russia sa capital city. Kasunod kan paglansa ng airstrike sa sarong military base sa luwas kan syudad kan Lviv, harani sa Polish border. Sa sarong video message, sinabi ni President Volodymyr Zelensky na dai kakayanon kang Russia kan mga Russians na makuha ang bilog na Ukraine. Napag-araman gikan sa mga local officials na 8 missiles ang binuhian kang Russian forces sa sarong military training ground harani sa Lviv na sarong hub para sa joint exercises sa pagultanan kan Ukrainian soldiers as in NATO allies. Sinabi ni Maxim Kositsky, head kang regional administration, na day pasindang informasyon kung may nagadan sa nasabing strike sarong convoy nin humanitarian aid pasiring sa Mariupol ang inulang kang Russian checkpoint pero pinagalauman na makakaabot naman iningon yan na aldaw. Maabot mga tugang sa 3,400 na COVID-19 cases ang nai-report kan Chinese health authorities kasuhapon, na doble kan numero na narehistro sa nakalis na aldaw. Napag-araman na dahil sa nationwide surge kan COVID-19 sa China, napilitan ang mga otoridad na isaradong unan mga eskwelahan sa Shanghai asin ipinairarom sa lockdown na nagkapirang mga syudad sa northeastern part kang nasyon. Napag-araman na 19 probinsya ang nahampangon yan sa matinding problema dara kan Omicron asin Delta variants. Enot kay ni poon kan primerong narehistro ang kailot-inoting kaso sa China kan 2019 na mantiner kan nasabing nasyon ang striking zero COVID policy sa pagikan lockdowns, travel restrictions asin mass testing. Pero dahil sa flare-ups ka nakaaging aldaw, nadara kan mas nakakaulakit na Omicron variant, na ibugtak sa matinding agyat ang approach na inikan China. Aminado si Xiang Yan na opisyal sa Jilin Provincial Health Commissions na kulang ang response na ginibo sa ngunyan kan mga local authorities dahil sa kadakol ang narehistrong bagong kaso. Tips kontra COVID, nasa linya po mga tugang si News Manager Mar de la Cruz. Paring Mar, good morning. Go ahead. Good morning, BP. Pwede kang magpa-COVID-19 test as in makakuha ni negative result. Pero bago o durante kan biyahe, alagad, sigun sa World Health Organization Philippines, bago ini golden ticket o garantiya dahil pwede ka pa manggirari tamaan ng COVID-19 virus. Sigun sa ahensya, dapat proteran ang sadiri as hindi pa sa pahagi kang pag-practice ng protective behavior sa gabos na oras. Karong pagiramdom kan DCGB, DOH sa singgan WHO Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Salamat pa rin Mar sa report. Mientras tanto, business news, mga tugang ngunyan aldaw. Diretso po sa agang Martes ang pigtatakutan na super big time oil price hike na pinakadakula sa mga nakalis na taon base sa average kan bilog na semana, maski nagbaba ang presyo kan petrolyo sa world market sa ultimong 2 aldaw kan semana, nagakawat pa manggiraray sa 11.80 sag pesos o kaya 11 pesos 80 sentimos sagko 12 pesos daw ang aumento sa presyo kang diesel sa mangunya na semana. Nagakawat man sa maabot na 7 pesos sagkod sa presyo kan gasolina. Ang kerosene 9 pesos 70 sentimos sagkod 9 pesos 80 sentimos ang magiging dagdag presyo. Daraman ini kang ribok sa pagultanan kang Russia asin Ukraine na nagpaita sa presyo kang krudo sa world market. Sigun sa mga taga-industriya, padagos nang nagbababa ang presyo kan petrolyo sa world market. Kung magpapadagos ang posibleng pagkakaigwanin rollback
sa mga masunod na semana. Yan mga tugang detalyes kan mga darakulang bareta ang unyan pong aldaw. Sinurat po ni News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta. Siringman mga tugang kasabay po sa report kan Mega Force Patrol. Sinda Lawrence Barcena, Jomar Bien, Ans Galero, Jimmy Nasalita. Siringman mga tugang ang Mega Force Patrol. Ini po ang GB News Express, GB Garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading na Proxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Tuloy pa rin ang daloy ng buhay ko. Daanan man ang sunog, lindol o bagyo. Si Gordon ay sumasaklolo, kaya tuloy pa rin. Iboto si Gordon para senador. Number 31 sa balota. Di ka pababayaan. Tuloy pa rin ang daloy ng buhay ko. Pandemya man tumigil sa aking mundo. Si Gordon ay sumasaklolo, kaya tuloy pa rin. Iboto si Gordon para senador. Number 31 sa balota. Di ka pababayaan. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Busy? Kailangan mo ang vitamin B complex ng Farex. With proper diet and exercise, tulong para iwas pamamanhid ng katawan at pananamlay ng isip. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Nandito na si Kiko, Kiko Pangilinan. Pagkain nga po't kaya, kanyang pinaglalaban. Magsasaka't mangingista, kanyang tinutulungan. Kay Kiko Pangilinan, angat ang kabuhayan. Goodbye gutom, hello, hello pagkain. Si Kiko Pangilinan yan ang adikain. Ang vice presidente na iyong kailangan. Sino pa ba? Eh di si Kiko Pangilinan. Ang vice dapat natin, Kiko Pangilinan. Political advertisement paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA Makati City. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Tapos na si Henry sa Morning Hirit program. Mabalik na lang alas 7:30 sa DCGB. Sana mantenido kita. Salamat po. Goodbye. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Sinemorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Para kay Ralph na napuruhan ng boss.
kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Mag-apply. Yes, sir. Kaya magbuhat? Hindi ako sakitin. Mabilis kumilos?